Sahabat setia channel Berkah Ilahi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan salawat serta salam tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat setia channel Berkah Ilahi yang dirahmati oleh Allah. Sakit adalah sebuah bentuk ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya. Anak yang sedang sakit pasti akan membuat orang tuanya menjadi sangat khawatir. Untuk itu, selain berikhtiar memeriksakan anak ke dokter dan minum obat, wajib pula untuk mengingat dan memohon pertolongan dari Allah yang Maha Kuasa. Memanjatkan doa untuk anak yang sedang sakit adalah hal yang juga perlu dilakukan untuk meminta kesembuhan dari Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagai umat Islam, hanya kepadanya lah manusia menggantungkan hidupnya. Berikut ini adalah bacaan doa untuk anak yang sedang sakit yang dapat Anda lafazkan untuk membantu meminta kesembuhan si buah hati. Penting untuk kita ingat bahwa sebelum membaca doa untuk anak yang sedang sakit, sebaiknya diawali dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan membaca surat Al-Fatihah terlebih dahulu. Sebelum lanjut, saya mengajak kepada kita semua untuk terus mendukung channel Berkah Ilahi dengan cara menekan tombol subscribe dan like video ini. Serta bagi Anda yang subscribe dan like, saya doakan semoga segala penyakit yang diderita anak kita diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sahabat setia channel Berkah Ilahi yang dirahmati Allah. Yang pertama, bacaan doa untuk anak yang sakit demam atau panas tinggi. Saat anak mempunyai masalah kesehatan seperti demam atau panas tinggi, ada bacaan doa untuk anak yang sedang sakit demam, yaitu Bismillahil-Kabir, Na'udzu billahil azim min syarri irqin na'arin wa min syarrin nar. Saya ulangi, Bismillahil-Kabir, Na'udzu billahil azim min syarri irqin na'arin wa min syarrin nar. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dengan nama Allah yang Maha Besar, saya berlindung kepada Allah yang Maha Agung dari kejahatan keringat yang mendidihkan darah dan kejahatan panas api neraka. Kemudian bacaan doa untuk anak yang sedang sakit pilek atau batuk. Jika buah hati sedang menderita batuk dan pilek, berikut ini adalah bacaan doa untuk anak yang sedang batuk dan pilek. Asalullahul azim Rabbul arshil azim ayyashfika. Saya ulangi, Asalullahul azim Rabbul arshil azim ayyashfika. Aku mohon kepada Allah, Zat yang Maha Besar, Tuhan yang mempunyai arsy yang Maha Besar, semoga Dia berkenan memberikan kesembuhan padamu. Kemudian yang ketiga, bacaan doa untuk anak yang sedang sakit diare. Sementara itu, jika anak Anda sedang menderita gangguan pencernaan seperti diare, maka bacakan obat sakit diare, yaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syafaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ya Allah, berikanlah rahmat kepada baginda kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penyembuh hati sekaligus obatnya, memberikan kesehatan badan dan mengobatinya, yang menjadi cahaya mata hati dan sinarnya, juga kepada sahabat dan keluarga beliau, dan semoga engkau memberikan barakah dan kesejahteraan. Inilah doa yang dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada saat anak sedang sakit, dan semoga kita semua terhindar dari segala macam penyakit. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Demikianlah doa yang dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika anak sedang sakit. Dan jika menurut Anda apa yang kami sampaikan bermanfaat, silakan Anda bagikan kepada saudara atau sahabat yang lainnya. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.